running maintenance. Apa nih? Kendaraan ataupun kendaraan masa operasi. Apa maksudnya? Contoh, mungkin ada beberapa pembangunan dalam bandara yang kita. Kalau ini tiap-tiap saat itu lift, dia punya lift mau jalan saja kan, dia turun naik, turun naik, turun naik. Bila ibu boleh buat maintenance? Tak boleh buat maintenance. Macam mana ibu berhentikan mesin di lift tu? Tak boleh. Sebab dia menggunakan mesin tu, akhirnya lift tu. Jadi bila kita buat, bila sudah tutup, sedang sedang masuk lepas kerja. Lepas kerja tak ada orang gunakan itu, ini boleh buat maintenance lah. Maintenance orang buat. Jadi maintenance orang yang jangan pergi kerja 8-5, tak boleh. Buat apa? Tak ada buat kerja. Itu dinamakan running maintenance lah. Running maintenance ni ada satu lagi maksudnya. Mesin jalan, sambil mesin jalan dalam industri kita boleh bagi pelincir, boleh masuk grease ataupun minyak pelincir walaupun mesin jalan lagi.